Halo guys, kembali lagi di channel saya DS Gaming, dan kali ini kita akan bermain Cooking City 2024. Loading. Oh, ternyata nggak loading. Masih loading. Sudah. Cepet ini. Aduh. Ya. Kan ada zombie. Gampang. Terlalu gampang. Gitu tok. Hah? Is. Apa lagi tuh? Play. Ya, biasanya kita harus main 3 kali biar dapat level 3 ya. Kok level 3 bilang 3. Roti coklat ya. Kopi. Roti coklat sama roti biasa. Original. Ngapain megang apa namanya, gitar? Mengaman kayak gitu. Setiap level kita ulangi lagi biar dapat bintang 3. Matang. Cepet keburu kebakar, Pak. Cepet dibeli, Pak. Kebakar ini, Pak. Habis ini, Pak. Tuh, Pak, ini, Pak. Cepet. 3 combo, 4 combo. Kalau kombonya sebenarnya lebih banyak ya ternyata ya. Ngapain main basket itu? Kalau kenaan kasirnya ya gimana ya? Nah, ini dapat bintang 2, kurang 1 kali main lagi. Cepet. Nyari combo aja kita ya. Combo lagi. Tiga combo, 4 combo. Dapat uang banyak ini. Upgrade lagi. Upgrade semuanya. Upgrade alat ya. Sampai upgrade semuanya. Level 2 lagi, kurang 2 kali main. Harus 6. Kita sampai level 5 terus lanjut besok ya. Biar kalian gak bosen. Kita combo semua. 4 combo. Kenapa ya gak ada 5 combo? Ada kayaknya. Kopi, roti coklat. Tutup. 95 koin kan. Bisa di-upgrade lagi dulu ya. Iya, uangnya gak cukup ya uangnya.
sampai lupa tuh. Roti coklat sama roti biasa. Combo lagi, oke? Combo 5 sekarang, oke? Wih, cepet gak? Combo 6 kah tadi? Kita combo lagi, guys. 3, 2, 1. Combo 4. Iya. Kita coba update mesin kopi. Apa ya? Cukup ternyata uangnya. Kita combo lagi. Tunggu semuanya. Tunggu nenek-nenek itu. Combo 4, combo 5, combo 5. Ya, gak bisa ya. Kurang cepet. Apa ini main remote control itu? Tapi gimana kan? Oh, combo lagi. Combo lagi. Wah, cuma combo 3. Saya usahakan kombonya 5 aja ya, guys. Ulangi lagi level 3 biar uangnya dapat banyak. Oke dan ayo kita combo 5 lagi, guys. Iyalah keburu habis. Tunggu satu lagi. Cepet. Ya, combo 4. Cuma 4. Wah, kenapa baru datang, kita gak usah combo 3 ya. Bisa. Yo, combo 5. Combo 3 doang. Kurang main sekali lagi ya. Ini yang ketiga. Ini masih level 3. Nyari combo. Pesan 2, Pak. Pesan 2. Ya. Satu lagi. Ya, gak bisa combo 6. Combo lagi. Combo 4 toh. Apa ini cuman sama main PS kah itu? Sticknya. Ayo combo 5. Oh, cuma combo 5. Ini terakhir ya. Wah, terakhir. Duh. Oke. Level 4. Kurang 2 level lagi ya. Ya berarti 6 kali main. Lama ya. Harus sampai level 7 tapi nanti kalau bosan ya makanya sampai level 5 aja. Ini pasti combo 5 atau lebih ya. Combo 5 gak ada combo 6 kan lebih enak ya kalau ada combo 6. Ini pasti combo 5 lagi.
Win. Shoo. Oke, kurang main tuh. Gak salah, upgrade dulu. Shen kopi. Ya, masih kurang uangnya. Satu kali lagi. Oke. Matang. Roti coklat. Ini original. Combo 5 lagi kah atau combo 4 ini? Ini combo 5 orang. Oh, kurang kesisa 4 orang lagi nih. Ayolah, datang. Ayo combo 5 lagi. Kurang satu orang. 6 sama orang. Oke, lanjut lagi. Habis iklan tadi. Wah, cukup nih buat upgrade. Upgrade mesin kopi. Ada lat baru kah? Bosan itu terus. Kayaknya kopinya bisa langsung 3 kah ini? Betul. Ayo combo 5 lagi, bro. Combo 5. Ya maksimal combo 5. Kenapa gak ada combo 6 sih? Aduh, hampir kosong lah. Hampir kosong tapi gak ada bedanya. Combo 5 lagi nih pasti. Ya, combo 5 sekarang. Upgrade apa lagi sekarang? Level 5. Rotinya kita upgrade dulu ya. Kopinya aja lah. Lanjut nomor 5. Usahakan combo 5 terus biar uangnya semakin banyak. Wih. Sekarang rasa alpukat. Sulit ngomongnya. Combo 5. Kopinya sekarang beda ya. Kopinya juga tuh. Ya, kurang 1 orang, tutup. Kok masih ada 2 orang itu? Pak Usmani nggak tahu. Oh guys, level 5 yang kedua. Oke, play. Nah, pokoknya ini harus combo 5. Kita tunggu dulu sampai banyak orang. Combo 5. Kenapa ya gak bisa lebih ya? Kan kalau lebih kan enak, dapat uangnya tambah banyak. Ayo combo 5 yuk. Coba combo 4. Wah. 13 lebih lah. Win. Upgrade lagi guys. Kita akan mengupgrade lagi ya. Bahan makanannya, alatnya sudah. Sausnya aja ya.
Tapi apa bedanya sih? Kayak gak ada bedanya. Ini terakhir ya. Habis ini kita selesaikan dulu. Ini jam 7:30. Ayo kumpul 5. Sekarang ada hijau-hijaunya gitu ya. Itu roti asin. Kumpul 5. Kenapa gak ada kumpul 6? Kumpul 5. Oh, alpukatnya ternyata sausnya juga beda ya. Ada alpukatnya di atasnya gitu ya. Wih, cepet kan? Oke, menang kita guys. Continue. Kayaknya kita sudah dulu ya. Sudah 18 menit ini. Mungkin sampai segini dulu video kali ini. Bye bye guys. Oh, climb dulu. Harus pencet. Wah, langsung pencet. Ternyata harus pencet lama. Bye bye.